Ukalimba mtima udzauona ulemelero. Mukalimba mtima mudzauona ulemelero. Mukalimba mtima mudzauona ulemelero. Ambuye Yesu ali kubwera. Anayesedwa chifukwa cha ife, tiyamike. Anamenyedwa chifukwa cha ife, tiyamike. Anayesedwa chifukwa cha ife, tiyamike. Ambuye Yesu ali kubwera. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 7 December 2023, subtopic mayesero. Tete muli bwanji, believer? Mulungu atinyamula pa nthenga kuchokera ku Nsanje dzera Blantyre nkufika mu mzinda uja wa Tete, Mozambiki. Gonera ulendo mawa tikufika ku Beira. Fire fire. Titafika mutete muno, oyera mtima anabwera: "Abusa, tamva muli mumzinda mwathu, taonana ndi adzitumiki kuno." Mulungu yandigomesa ine. Mulungu uyuyu andigomesa ende andidabwitsa. Dzulo tinali pano, timanena kuti mwatsagana ndi ndani? Dzimatengera amene ukutsagana naye. Tinayona ife nkhaniyi kuti atatsagana ndi Benjamini, atayenda limodzi ndi Benjamini ku Egypt, nyumba mwa Josefe sadalowemo poyamba, koma ulendo uwu, chifukwa chakuti adali Mbenjamini, adalowa. Mundikhululukira, voice yanga ikumveka motsika. Ndati ndili kutetetu paja, ndi mbaline kulena kugona. Ndikufuna kuti ena sandidandaule, koma I believe mawu anga kumveka bwino. Mwatsagana ndani? Rubeni sanakhalirepo mpando wa Josefe. Simeoni sadamwerepo tambula ya Josefe. Achina Levi sadalowe olo pa sitting room, adangofika kwa njata kwamangisa masiku 3 kwatulusa. Koma atapita ndi Benjamini ulendo uwu, adanyamuka ndi Benjamini. Atapita ndi Benjamini, akuti adalowa nyumba ya Josefe, adadya pamodzi ndi Josefe. Ulemu adaulandira chifukwa cha Josefe. Adasamba ndi Josefe. Chilichonse, madrink amene adamwa, majuisi aulemerero, majuisi eni eni. Mudziwa zilipo zimajuisi zina za madzimadzi. Atapita ndi Benjamini, adapeza majuisi enieni aja, 100% aja juice. Mwana Mungu, zimajuisi zinakatini mango, amakhala kuti mangoja mmene muja muli 18% and 82 amakhala madzi ndi shuga. Believer, sanditsutse. Zina zija kamanena kuti ndizipatse, tagulani idzi, kaya kaya kaya, zimakhala kuti angoyika dzochepa dzambiridzo, shuga, tipenti, madzi kumangochulukitsa. Koma atatsagana ndi Benjamini, adadya zimene iwo sanazidye. Atatsagana ndi Benjamini, adaona zimene sadazione. Atatsagana ndi Benjamini, adakhala nyumba malo aulemerero amene sadakhale. Ndimafuna ndilizokhwere ku dziko langa. Musweka tsagana ndi Yesu, mudziyenda ndi Yesu, mudzitsagana ndi Yesu. Benjamini wa lero ndi Yesu. Mutsagane naye Benjamini, mudzakhalira mipando imene simudayikhalire. Mutsagane naye Benjamini, mudzadya zimene simunadye. Mutsagane naye Benjamini, mudzasamalirika komanso kutetezereka. Mutsagane naye Benjamini. Andidalisa Yuda adachitana kuti sindingapite ngati Benjamini akutsala. Mumatha bwanji kuyenda nokha opanda Yesu? Mumatha bwanji kuchita nokha opanda Yesu? Mumatha bwanji, believer? Mumatha bwanji kupita ku ntchito opanda Yesu? Mumatha bwanji, ndikuti mumatha bwanji kutumikira Yesu mutankana? Mumatha bwanji kugwira ntchito ya Mulungu nokhanokha osatsagana ndi Yesu? Mumatha bwanji? Ambuye atithandize, Ambuye atithandize. Mwatsagana ni ndani? Kuti kuyena kunyozedwa kwambiri chifukwa cha amene mwatsagana naye. Munyozedwa zeneze, ndipo sikudati munyozedwa, ena mugwidwa pakhosi, mukanyangidwa kwambiri chifukwa cha amene mukutsagana naye. Mwatsagana ni ndani? Muyenda ni ndani pa ulendo wanu? Mutsagana ni ndani? Kodi mbanja lanu mumayenda ni ndani? Mukamapita ku ofesi muli ni ndani? Bizinesi yanu mwatsagana ni ndani? Ena dzitumwa kukaunta kwawo sikumalowa munthu, kuli chibeseni, dzitumwa dzopuma. Ndikutsimikizireni, dzidzapanga expire ngati simupenga. Chumacho chipita, mudzayenda pansi, anthu adzakudabwani chifukwa dzimankhwala zidzasukuluka one day. Mutsagana ndani? Mutsagana ndani? Tinaona ife dzulo akuti Joseph atangoona Benjamini, kungoona Benjamini, adamuuza wantchito, "Phika chakudya lero chapamwamba lero, konza lero, otcherera lero, kazingira lero. Atangoona Benjamini, lero ndidya nawo limodzi lero." Mudzamene chidachitika, atafika pa table, adayika anthu aja in order, kuyambira Rubeni nkumalizira Benjamini, wamkulu kudzatsizira wang'ono. Onse aja adadabwa kukhala kakasi. Ati ataona ulemerero utakula, ulemerero uja, adadzidabwa. Dzioneka ngati mwina kukumbukira ndalama zathu zimene adatikira kukamwa zija. Adatuluka panja nkuyamba kunena kuti, "Tazibweresa ndalama zija." Okha adamba lula ndadauza zimene zosadandaula, adakupasani ndi Ambuye ndalama zimenezo. Haleluya! Believer, utsagane Benjamini, muyende ndi Benjamini, mudzipanga ndi Benjamini. Mana Mulungu, kuli dzinthu kudziko kuno sudazone ni maso yako. Usachite phuma wekha, usayende, uyende Benjamini. Nyumba ya Joseph usweka ukayilowe, koma sungalowe ngati ulibe Benjamini. Chakudya chimene Joseph amadya sungachidye ngati Benjamini palibe. Ufunika Benjamini, ufunika Benjamini. Amayi achigwirizano, mukufunika Benjamini, mufunika Benjamini. Adzitumiki, mukufunika Benjamini. Benjamini akufunika muutumiki, Benjamini akufunika mabanjamo, Benjamini akufunika kuti zinthu zilongosoke. Benjamini akakusowa sidzimayenda. Afunika Benjamin. Ambuye atithandizeni. Benjamin, lero tikunena kuti mayesero. Genesis chapter number 44, ndiwerenge verse number 1. Abalewo ayesedwa ndi Joseph. Verse number 1: Ndipo Joseph adauza tsanyumba wake kuti, "Dzadza matumba a anthu ndi chakudya monga angathe kunyamula, ndi kuyika ndalama za yense kukamwa kwa thumba lake. Nuyike chikho changa, chikho cha siliva chija, Kukamwa kwa thumba la wamng'ono pamodzi ndi ndalama za tirigu zace. Ndipo iye anachita monga mawu ananena Josefe. Nkhani yavuta. Ndiwerenge verse number 6. Ndipo anapeza iwo, nanena nawo mawu omwewo, nati kwa iye, "Bwanji mbuyanga ananena mawu otere? Ngati nkutheka kuti akapolo anu achite chotero, taonani, ndalama zija tinazipeza kukamwa kwa matumba athu, tinazibwezanso kwa inu." Haleluya. Verse 9: Iye wa akapolo anu ampeze nacho ife, ndipo ife tidzakhala akapolo ambuyanga. Verse 10: Ndipo iye anati, "Tsopano tsono chikhale monga mwa mawu anu. Iye amene ampeze nacho adzakhala kapolo wanga, ndipo inu mudzakhala opanda chifukwa." Ndipo anafulumira, natsitsa pansi yense thumba lake, namasula yense thumba lake. Ndipo iye anafunafuna kuyambira wamkulu naleka pa wamng'ono, nachipeza chikho mthumba la Benjamini. Ndipo anang'amba zovala zawo, nasenzetsa yense bulu wake, nambweza nabweza kumudzi. Yudanso ndi abale ace anadza ku nyumba ya Josefe, ndipo iye akali pamenepo, ndipo anagwa pansi patsogolo pake. Ndipo Josefe anati kwa iwo, "Ichi nchiyani mwachichita? Kodi simudziwa kuti munthu ngati ine ndingathe kuzindikira ndithu?" Omvera, apa pali minofu yapa. Abale a Josefe atabwera ndi Benjamini, atatha kudya, atasamalira, atapasa zinthu zonse zofunikira, ndimafuna ndikukumbutseni, Benjamini ndi Josefe ndi pachibale, mayi awo mmodzi, bambo awo mmodzi. Joseph adamusowa kwambiri Benjamini, and pamtima pa Joseph panali Benjamini. Amafunitsitsa kuti Benjamini iyi akhale ndi iye, asabwererenso. Now lero tikunena kuti mayesero. Mwana Mulungu, ikhoza khala topic iyi yoti tikhoza kukambirana pafupifupi kwa masiku ochuluka olo mwezi wathunthu, kukamba za mayesero. Tikamanena kuti mayesero ndi zimene oyera mtima amakumana nazo, zowawa, kaya kunamiziridwa, kaya kudusa munyengo zokhwekhwerezeka chifukwa cha chimene achisenza. According ndi passage iyi, anyamatawa ayesedwa, ndipo poyesedwapo akuatenga ngati akuba, ngati mbava, pamene kubako sikudachitike ngakhale ndi mmodzi yemwe. Mayesero. Ndimafuna ndilize khwerere kudziko kuno. Kudziko kuno kuli mayesero. Chimene chimafunika kwambiri nkugonjetsa komanso kupambana mayeserowo. Believer, ndinene chinthu ichi: kuyesedwa si tchimo, koma tchimo ndi pamene wagonjera mayesero. Kuti ku dziko langali ladzadza ndi mayesero. Zintchitomu muli mayesero, matchalichimu muli mayesero. Dziko langa lapansi ladzadza ndi kupimana, kuyesana. Nayenso Jehova amatipima, kutipima kuona level ya chikhulupiriro chathu, tayima bwanji? Kodi tingagwedere kapena sitingagwedere? Dere nthawi ina ngakhale matenda amene timakumana nawo, Mulungu amavomereza matendawo pofuna kupima chikhulupiriro, aone mphamvu zathu, aone kulimbika kwathu. Nyengo zina zimene ife timadutsa, tamvera, ndi mayesero. Gawo lina Mulungu amafuna kutipima, atione ndife amphamvu bwanji, tingapirire bwanji. Ma promotion ena, ma demotion ena akumene amachitika ku dziko kuno, zinazi Jehova amatipima. Wina Mulungu adamkweza, amapemphera, chifukwa changokwezedwa adasiya kupemphera. Anali wokhulupirika kwambiri ku ntchito ya Mulungu, koma atangokwezedwa udindo sakuchitanso ngati kale, ndipo atayilira Mulungu, ansiya, ayamba kusakasaka zitumwa, pamene kuti akwezedwe padalibepo chitumwa. Mulungu adangokweza. Mbali inayi kumakhala kupima kwa Yawe. Kodi utafika pamwamba, utafika pa mkakankaka, lilime lako linenabe kuti Yesu ndi Ambuye? Utafika pamwamba, utalamulira chuma nditakupatsa, unenabe kuti zikomo Yawe? Ngodala amene apirire nyengo zawo za mayesero, and ngodala amene Mzimu ena athandize kuti apambane pa mayesero. Ku dziko kuno kuli mayesero. Benjamin komanso abale ake a Josefe ayesedwa. Malemba onena kuti Josefe akumuuza wantchito akuti, "Tsa nyumba msangamsanga, udzadze matumba a anyamatawa monga munthu angathe kunyamula. Kawina umwikira 100 kgs, kachikhala chithumba cha 70 kgs, kachithumba chikhala cha 50 kgs, mmene angathere kunyamula. Ndipo chimene ungachite, ubwezenso ndalama zonse, uzike kukamwa kwa matumba awo. Ndipo thumba la wang'ono la Benjamini, thumba la Benjamini uyikemo chikho changa cha siliva ichi. Ubwezerese ndalama mwa Benjamini, uyikenso chikho cha siliva ichi mthumba la Benjamini." Mnyamatayo wantchitoyo adachita zimene bwana adataneti adanena, adadzika zonse zija nkumangirira. Malemba anena kuti amuna aja adanyamuka ulendo. Kenako Joseph akuntuma kuti, "Tathamangira aja, chinthu changa chasowa." Ndi adathamangira nkuwapeza pansi. "Amuna inu, taimani." Amuna aja ademati, "Banja lipasowa chinthutu nyumba mwa bwana." Ndauza, "Kodi, kodi, kodi, kodi zona mungamabwezero choyipa malo mwa zabwino? Ayuda inu, mungamabwezere zoyipa malo mwa zabwino zimene anzanu akuchitirani? Chifukwa chani mwachita zimenezi?" Ndi onse ajati, "Ah, sitingapange zimenezi." Ndi adamba kufukulanso napofotokoza, "Ife kuba sitimaba, adatiyikira ndalama, ndipo mu ulendo uno tabwera nazo ndalama zonse kudzampasa mbuya athu. Pakati pathu pano palibe wakuba, palibe utolatola. Pakati pathu pano palibe amene angazembese kanthu. Pakati pathu pano tili ndi zofoka zina, koma mbali yakubayi ayi. Olo bambo athu kuba samaba, olonso ife sitinabe, chiyambireni sitinabe." Ndiyakuti, "Chabwino, tifuna tiseche." Ndiwo achadati, "Chabwino, ngakhale museche ka musaseche simungadzipeze, koma ngati mukangopeza, mukangopeza, tikhale akapolo konse, ndipo palibe amene angabikwedwa, palibe amene angasose chinthu chanu." Ndi Joseph adati, "Okay, chabwino, tichite monga mamawu yanu, ife tisecha. Alese mtolo pansi." Ndi mtolo pansi pacha, yambani kusecha, kuyambira mtolo wa Rubeni, kuyang'ana mwa Rubeni, kuyang'ana mwa Levi, kuyang'ana mwa Simeoni, kuyang'ana mwa Yuda, kusecha mpaka na kuyambira wamkulu mpaka na wakumapeto. And chikho cha siliva chidapezeka mu mtolo wa Benjamin. Ati ana onse, aliyense adadabwa, aliyense adazizidwa. Modzamene chidachitika, amuna jata adang'amba zovala zawo, aliyense kung'amba zovala, kutenga mtocho kusensa pa bulu. Aliyense kubwerera kwa Joseph, chifukwa adanena kuti mmene mwaneneramo, amene ndingamtenga khale kapolo ndi uyu. Inu pitani mutenge chakudya mukapase bambo anu, pitani, uyu ni mbavu. Kamwana mudanena kuti katsale kaja, kamene kadatsala poyamba kaja, kabwe akakamulendo kakaona kuti ndikambava. Ndikunena kuti mayesero yawa, believer, mayesero. Benjamin siwakuba, koma kupimidwa. Abale aka Joseph ayesedwa, and zikuchitika zonsezi chifukwa cha chikondi chimene Joseph ali nacho pa Benjamin, and Joseph sakufuna kuti Benjamin apite. Mwana Mulungu, timakumana nawo mayesero nyengo zino chifukwa cha chikondi cha Yawe. Timakumana nawo mayesero. Mundimva, mwana Mulungu? Timakumana nazo nyengo zina zosamveseseka. Taona zikuchitika apadzi. Ndimafuna ndikupempheni na Mulungu, pambanani mayesero aliwonse amene angakupezeni. Pambanani. Mayesero ena amachokera kwa diabu, mayesero ena amachokera kwa abale, mayesero ena amachokera kwa abwana, mayesero ena amachokera mwa azimayi, mayesero ena amachokera mwa azibambo. Ndimati ndinene oyera mtima, pambanani, pambanani. Mulungu wakumwambayi amangotipima chabe. Kodi tayima pati? Timandalira bwanji? Timankhulupirira bwanji? Koma chidziweni kuti abale amayesa. Chofunika nkupambana pa mayesero amene abalewo angapereke. Ena mudapita kaona abale anu kutawuni, ndi abalewo amafuna adziwe kuti kodi amene ni mbava kapena si mbava. Adakwisirani ndalama poyera. Inu mutangoona ndalama ija pompo, basi, imene zanchulukira, mudaitenga kuyika mthumba. Pamene munkayika mthumba, nkuti akukuonani mkawindo kena kake. Ndi adabwera dala wina, "Ah, nagwesa ndalama apa, nagwesa ndalama apa." Amafusa dala mwana, kumwitana mwana abwere. "Kodi Joyce, unaonapo apa? Unaonapo R100 apa? Unaonapo apa dola apa? Unaonapo apa 500 apa?" Mwana waja, "Aya mama, aya tati, sinaone, ayi, sinaone." Ili muli pampando, muli pheto, ili mthumba. "Ah, kodi bambo, mwaonapo? Tifuna tifunse alendo, munaonapo ndalama ine lonse?" Ndipo, "Ayi, ayi, sinaone ndithu. Praise God, sinaone ndithu." Amaita kudzoka kuti mbava, mbava. Zina zimachitika mayesero pakukupima. Mulendo ali mnyumba muno, mulendo ameneyi makhalidwe ache ngotani? Mulendo amene abwera kudzationa, kodi sotolatola? Mulendo amene abwera kudzationa, kodi sosusuka? Amadza kupasa dala green light ka ukuonesa ntchafu, ndiye wambogwesa dovu. E, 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 ndi njala mchuno, usamale naye. Ndilize khwerere, ndinena kuti mayesero amatha kuchokera kwa azimayi. Amathamanga na azimayi, timuyesa amene mayesero. Chofunika nkuwagonjetsa mayesero, kwapambana mayesero. Tisagwe mayesero. Mundimva inu, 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 inu amayi achigwirizano, samalani. Mayesero ena amachokera kwa azibambo. Tindalama tawo tili m'manja, amba kufunsirani. Pambanani mayesero. Mayesero ena ngochokera kwa Satana kuti akuchose pa choonadi, akuchose pa mawu a Mulungu, ndi cholinga chakuti tsogolo lako iwonongeke. Amadziwa mdierekezi kuti mwa uyu muli tsogolo. Amadziwa Satana kuti mwa uyu muli tsogolo. Ndimati ndinene, samalani mayesero. Timayesedwa, timapimidwa. Pambanani mayesero. Abale amakhoza kutiyesa, amakhoza kutipima, kutipasako ka bizinesi kuti tapangani. Khulupirikani. Ukangoyesera, udzikhulupirika, Kukupasaka ntchito, "Tandigwira ntchito iyi." Khulupirika. Ukuyesedwa. Ukapambana mayesero amenewo, m'baleyo amafika pakukudalira. Abusa nthawi ina amatipatsako ntchito kutipima, kutiyesa. Ndimati ndinene, khulupirikani mukapasidwa ntchito, gwirani modzipereka kwambiri. Mayesero. Ndikulankhula ndi wina kundivomereza, abusa ine ndidayesedwa koma ndidagwa nawo, ndidagwa nawo. Joseph adayesedwa, adapambana. Ambuye Yesu adayesedwa, adapambana. Eliya adayesedwa, adapambana. Elisha adayesedwa, adapambana. Believer, musaganize kuti mungamtumikire Mulungu opanda kuyesedwa. Mumapimidwa, Mulungu amakupimani. Ndinu olimba bwanji? Ndinu odalirika bwanji? Ndinu wamphamvu bwanji? Agonjetse mayesero. Mayesero ena amabwera kumaloto, agonjetse mayesero. Nzeru zina zikamabwera zajabu zimaoneka ngati zolongosoka, koma zili dzimayesero. Usamale, samalani. Ndalama, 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 pali mayesero. Azimayi, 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 pali mayesero. Azibambo, azibambowa, azibambowa, pali mayesero. Wina ndinena pano adagwa chamiromo, adagwa ndi azimayi, utumiki udatha. Mdierekezi atamuyesa, chidangobwera chitserekwete chinjala mchuno, mangogonana ndi aliyense. Mukafunsiridwa mudzitha kukana. Ena wani mayesero. Ndimanena nthawi zonse, mkazi wa pabanja kufunsiridwa mayesero, ndi akuyankhana kuti, mawa ndidzakuyankhani zonse bwinobwino, mawa ndidzakuyankhani. Mkazi wa pabanja akati mawa ndidzakuyankhani, akana, avomera, avomeratu. Wapabanja amayankha pompona kuti zibwana sinimapangayi, phada sinimachita, amayankha pompopompo. Angati amene mwagwa nawo mayesero? Njala inayi, njala tikukumana nayo ndi mayesero. Matenda enawa ndi mayesero. Kusowa kwa chakudya, kusowa kwa ndalama ndi mayesero. Kusowa kwa zintchitoku ndi mayesero. Kukangana anthu opemphera mpingo umodzi ndi mayesero. Mabodza amene akubwerawa ndi mayesero. Pa gulupu imodzi nonse odalirika koma kulumana ndi mayesero. Pempho langa, apambaneni mayesero, agonjeseni mayesero. Mukundimva kaya kuti mukwezedwe? Kuli mayesero. Dziwani ichi, mayesero anu safanana ndi anzanu aja. Inu mupasidwa mayeso anu, nzanunso mayeso ake. Chofunikira ndi kupambana pa mayesero amene inu mwapasidwa. Believer, ndikulankhula ndina kundivomereza kuti abusa ine ndidzandisokonekera. Kukhulupirika pa chuma iyayi, kukupasani mukagule kanthu simumanena choonadinso iyayi, mwagula motchipa mumanguyika mitengo ya mmutu mwanu nthawi zonse. Kugwa pa mayesero, kugwa pa mayesero. Joseph adayesa abale ake, adapima abale ake, adayesa kwatenga ngati mbava sali mbava. Adaonadi abale aja kugubuduzika, ati Yuda mpaka na kugwa kudzigubuduza pansi akupepesa, sole bwana, pepani, pepani, mwana isadachite kale, pepani, pepani, pepani. Mawa mundilondole kuti nkhani idatha bwanji. Ine ndidzatumikira nkhani imeneyi ndili kubeira mawali. Arate kudziko kuno kuli mayesero, ende tikupimidwa mosiyanasiyana. Mayesero ena kuchokera mwa abale, mayesero ena kuchokera ku ntchito, mayesero ena kuchokera mwa azimayi, mayesero ena kuchokera mwa azibambo, mayesero ena Mulungu woyera mtima tikukumana nawo kuchokera kwa aneba. Mulungu ndikupemphera tithandizeni kuti tipambane, tigonjese, chifukwa tikangopambana mayesero pomwepo timakwezedwa. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.